Laṣel n ddunit, ixef wis 21. Ameɣlal iwala-d Ṣara am wakken i t-id-inna. Ameɣlal irzeq-itt-id akken i t-iwɛed. Ṣara terfed s tadist, tesɛa-d aqcic i Abṛaham ɣer ccyub-is, di lweqt-nni i s-iwɛed Yillu. Abṛaham isemma i uqcic-nni i s-d-ilulen, win akken i s-d-tesɛa Ṣara, Isḥaq, yeɛni iḍsa. Abṛaham isḍeher-as i mmi-s Isḥaq ass wis 8, am wakken i s-t-id-yumeṛ Yillu. Abṛaham isɛa 100 n iseggasen di leɛmeṛ-is asmi d-ilul mmi-s Isḥaq. Ṣara tenna: "Illu yerra-yi d taḍsa, kra n win ara yeslen yis-i ad yeḍs fell-i." Tenna daɣen: "Anwa ara s-yinin i Abṛaham belli Ṣara ad tessuṭṭeḍ dderya? Atan sɛiɣ-as-d aqcic ɣer ccyub-is." Mi meqqer weqcic, tekkes-as yemma-s tuṭṭḍa. Asmi yeǧǧa Isḥaq tuṭṭḍa, Abṛaham ixdem tameɣra tameqqrant. Ṣara twala aqcic-nni i d-tesɛa Hagar tamaṣrit i Abṛaham, yettaḍsa. Tenṭeq ɣer Abṛaham, tenna-yas: "Tlef taqeddact-inna akked mmi-s. Ur iwerret ara mmi-s n tqeddact-inna netta d mmi Isḥaq." Awal-agi yeqreḥ aṭas Abṛaham, axaṭer ula d Ismaɛil d mmi-s. Illu yenna i Abṛaham: "Ur ilaq ara ad k-iqreḥ lḥal ɣef weqcic akked tqeddact-ik. Aɣ awal i Ṣara, xdem ayen akk ara k-d-tini, axaṭer s Isḥaq ara tesɛuḍ tarwa ara irefden isem-ik. Ma d mmi-s n tqeddact-ik, ula d netta ad t-rreɣ d lǧens, axaṭer d mmi-k." Azekka-nni, Abṛaham ikker-d ṣṣbeḥ zik, iddem-d aɣrum d uyeddid n waman, irra-yas-ten ɣef tayet i Hagar, ifka-yas daɣen mmi-s, dɣa itlef-itt. Tṛuḥ tettmenṭar deg uneẓruf n Bircibaɛ. Mi kfan waman deg uyeddid, teǧǧa mmi-s-nni ddaw n ttejra, tṛuḥ tebɛed fell-as azal n 100 n lmitrat, teqqim-as-d qbala, teqqar: "Ur ttwaliɣ ara mi ara yemmet mmi." Teqqim-as-d syenna, tqubel-it-id, tserreḥ i taɣect-is, tettru. Illu yesla-d i ṣṣut n uqcic-nni, lmelk n Yillu inṭeq-d seg igenni ɣer Hagar, inna-yas-d: "D acu i kem-yuɣen, a Hagar? Ur ttagad ara, axaṭer Illu yesla-d i ṣṣut n uqcic deg umkan-inna ideg yella. Kker, rfed aqcic teṭṭfeḍ seg ufus, axaṭer ad t-rreɣ d lǧens ameqqran." Illu yelli-yas allen, dɣa twala yiwen n lbir n waman. Tṛuḥ, teččur-d ayeddid-nni, tefka-yas i uqcic ad isew. Aqcic ittimɣur ddaw n leɛnaya n Yillu, iɛac deg uneẓruf, yuɣal iẓwer di tyita n tḥerbunin. Izdeɣ deg uneẓruf n Faran, tewwi-yas-d yemma-s tameṭṭut si tmurt n Maṣer. Di lweqt-nni, Abimilix iṛuḥ netta d Fixul, amḍebber n lɛesker-is, ɣer Abṛaham, inna-yas: "Illu yettili yid-k deg wayen akk i txeddmeḍ. Tura ihi, gall-iyi dagi s Yillu, ma txedɛeḍ, la nekk, la mmi, la mmi-s n mmi, ad tḥunneḍ fell-i ɣef tmurt-agi ideg tzedɣeḍ, am wakken i ḥunneɣ fell-ak nekkini." Abṛaham inna-yas: "Aql-i ggulleɣ." Abṛaham ilum Abimilix ɣef wayen yeɛnan lbir n waman i wwin iqeddacen n Abimilix s ddreɛ. Abimilix irra-yas: "Ur ẓriɣ ara aniwa i ixedmen ayagi. Kečč daɣen ur yi-d-tenniḍ ara, armi d ayen sliɣ ass-a." Abṛaham iddem-d lmal amecṭuḥ akked lmal ameqqran, ifka-ten i Abimilix, imiren mɛahaden. Abṛaham iɛzel-d si tqeḍɛit-is sebɛa n tzamarin. Abimilix inna i Abṛaham: "D acu-tent sebɛa n tzamarin-agi i d-tɛezleḍ?" Abṛaham irra-yas: "Awi sebɛa n tzamarin-agi sɣur-i, ad ilint d ttbut belli d nekk i yeɣzen lbir-agi." Daymi i isemma i umkan-nni Bircibaɛ, yeɛni lbir n limin, axaṭer dinna i mɛahaden. Mɛahaden ihi di Bircibaɛ. Abimilix ikker netta d Fixul, amḍebber n lɛesker-is, uɣalen ɣer tmurt n Ifilistiyen. Abṛaham iẓẓa ttejra n umemmay di Bircibaɛ, indeh dinna s yisem n Umeɣlal, Ilɛulam, yeɛni Illu n dayem. Abṛaham iɛac aṭas di tmurt n Ifilistiyen.